Pamiarsa, wisatawan Tiongkok kapastikayang akéh ngrauhin Bali, malarapan kabungkahnyané penerbangan langsung saking Tiongkok. Napi malih rauh mangkin Xiamen Airlines antuk rute Bali Xiamen pacang mawali kamargiang ngawit tanggal 3 Maret sané jagi rauh. Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali, Cokorda Bagus Pemayun maosang, saking Tiongkok kirang langkung sampun wénten pat maskapai sané ngajuang penerbangan langsung. Sadurungnyané, risampun kabungkahnyané border Tiongkok, wau wénten penerbangan charter. Nanging ngawit tanggal 3 Maret, pacang kasiagayang penerbangan daily olih maskapai Xiamen Airlines. Tios maskapai Xiamen Airlines, daweg sasih Désémber warsa 2022 kantos Maret warsané mangkin, sampun wénten 13 maskapai saking makudang-kudang negara sané ngajuang penerbangan langsung ka Bali. Anutin surat resmi saking General Manager Xiamen Airlines Jakarta Office dan Bali Division, Xiang Qi, penerbangan langsung perdana saking Xiamen pacang mertiwi ring Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai tanggal 3 Maret sawatara galah 10 wengi. Rute penerbangan puniki pacang munggah dados penerbangan Tiongkok pinih kapertama, kadulurin antuk penerbangan komersial terjadwal rute Bali Tiongkok. Asapunika taler, General Manager PT Angkasa Pura I Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali, Handi Heryuditiawan maosang, paiketan dané sampun nerima gatra saking maskapai sané mapaiketan indik rencana penerbangan langsung saking Tiongkok. Risampun rute saking Taipei miwah Hong Kong, galah sané jagi rauh pacang mawali ngayahin penerbangan reguler saking Xiamen. Penerbangan inucap kaayahin olih Xiamen Airlines antuk frekuensi aminggu apisan. Yudi Karnaidi, Bali Post, nguningayang.